La 7e élégie. Qu'il ne soit plus insistante demande, qu'il ne soit pas tendu vers l'obtenir, mais soit la voix surgie. Ton cri, qu'ainsi soit sa nature. Il était certes pur comme celui de l'oiseau quand la saison l'enlève, l'ascendante, presque oubliant qu'il est un animal souffreteux et pas uniquement un cœur singulier qu'elle lance dans l'éther radieux, les ciels intenses. Comme lui, tu ne serais sans doute pas moins demandeur insistant, qu'encore non visible te découvre l'amie, la silencieuse, en laquelle lentement s'éveille une réponse et se réchauffe à écouter. Elle, la sentimente rougeoyante de ton sentiment recru de hardiesse. Oh, et le printemps comprendrait. Il n'est là nul endroit qui ne ferait pas résonner une association. Et d'abord ce discret premier son questionneur qu'un pur jour affirmeur cerne, très loin de silence. Puis montant les degrés d'appel qui mènent au temple rêvé de l'avenir, puis la trille, fontaine jaillissante que devance déjà la chute promise dans le jet vigoureux, dans le jeu chuinteur, et devant soi l'été. Non seulement tous ces matins de l'été, non seulement tels qu'ils se muent en jour et rayonnent avant même d'être, non seulement les jours, tendres autour des fleurs, et qui là-haut, autour des arbres bien formés, exhalent la force et la puissance. Non seulement la ferveur de ces forces déployées, non seulement les chemins ou les prairies dans le soir, ou la grande clarté qui respire, après un orage tardif, non seulement le sommeil, et comme une prescience qui s'approche, le soir, mais les nuits de l'été, les hautes nuits, mais les étoiles de la terre. Oh, être mort un jour et les savoir infiniment, toutes les étoiles. Car comment, oh comment les oublier? Vois, j'appelais alors l'amante. Mais il n'ignorait pas qu'elle seule à venir. Viendraient aussi, sortant de tombes sans vigueur, des filles qui se dresseraient. Car comment limiterais-je l'appel lancé? Comment? Les engloutis cherchent encore une terre. Vous, les enfants, une chose saisie un jour ici vaudrait pour un grand nombre. Ne croyez pas que le destin soit plus que la densité de l'enfance. Que de fois vous l'avez dépassé, l'aimer, en respirant après une course heureuse, une course sans but et libre. Il est merveilleux d'être ainsi. Vous le saviez bien, jeune fille, vous aussi, qui en apparence avez souffert le manque et sombré, vous, dans les rues les plus sordides des villes, les purulentes, les ouvertes aux déchets, car il y eut 1 heure pour chacune, un peu moins même qu'1 heure entière peut-être, quelque chose d'à peine mesurable aux critères du temps entre 2 brefs instants, où chacune eut une existence, où elles furent là, eurent toutes les veines gonflées d'exister. Simplement, nous oublions si aisément ce que le rire du voisin ne vient point nous assentir ou nous envier, et que nous désirons exhiber au regard, alors que le plus visible bonheur ne se laisse connaître par nous qu'après que nous l'avons intérieurement transformé. Nulle part il n'y aura, bien-aimé, qu'en nous-mêmes de monde.
notre vie passe en transformation. Et l'extérieur, de plus en plus ténu, s'étiole. Là où jadis il y avait une maison durable, une figure d'invention maintenant se propose, de travers, du ressort exclusif du pensable, comme si elle se dressait entière encore dans notre cerveau. L'esprit du temps se crée de vastes greniers de force, informes comme l'impérieuse tension qu'il tire de tout. Il n'est plus de temple pour lui. Cette dissipation, celle du cœur, nous l'épargnons de façon plus secrète. Et même là où survit encore l'une d'elles, une de ces choses jadis priées, servies, adorées à genoux, elle se tient, ainsi qu'elle est, tendue vers l'invisible. Beaucoup ne l'aperçoivent plus, mais sans avoir cet avantage de la construire maintenant à l'intérieur, avec des colonnes et des statues plus grandes. Chaque retournement obscur du monde connaît ce genre de déshérité, auquel l'ancien n'appartient pas et le prochain pas encore. Car même le plus proche est très loin pour les hommes. Cela ne doit point nous troubler. Qu'en nous, cela conforte la conservation de la figure encore connue. Cela jadis se tenait là, parmi des hommes. Cela se tenait là, au milieu du destin destructeur, au milieu du non-savoir où, comme doué d'un être, et détourné vers soi des astres depuis des cieux garantis. Ange, à toi, je te le montre encore, là. Que cela soit dans ton regard, à l'ultime moment, sauvé, dressé enfin, debout. Pilier, pylône, le sphinx, l'arc-bouté, le leuvage, surgissant de la ville en déclin ou étrange, gris, de la cathédrale. N'était-ce point miracle? Oh, sois étonné, ange, car c'est nous, ô grand ange, raconte que c'est nous qui avons pu faire ces choses. Mon souffle ne suffit pas pour célébrer cela. Ainsi pourtant, nous n'avons pas négligé les espaces, généreux de possible, ces espaces qui sont les nôtres. Faut-il qu'ils soient effroyablement grands, eux qui n'ont pas comblé des millénaires de notre sentir? Mais une flèche était grande, pas vrai? Ô ange, elle l'était. Grande, et même encore à côté de toi. Chartres était grande. Et la musique montait plus haut encore, et nous dépassait. Mais rien même qu'une amante. Oh, seule à sa fenêtre la nuit, ne t'atteignait-elle pas aux genoux? Ne crois pas que je fasse demande. Ange, et même si je le faisais, tu ne viendras pas. Car mon appel est toujours plein de va-t'en. Contre un courant si fort, tu ne peux avancer. Mon cri est comme un bras tendu. Et sa main ouverte là-haut, pour saisir demeure devant toi ouverte, comme pour une parade et une mise en garde. Ô toi, l'insaisissable, largement.